Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, sope sibegiken Kata Dibata bas bahan PJJ-nta minggu enda, si ertemaken pestaken kerja rani. Mari ras lebe kita ertoto gelah bere Dibata pepentaren surga man banta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, bas Yesus Kristus, ulu kepentaren kesangapen kami. Bujur tole ning kami ku Kam, Tuhan, bas paksa enda banci ka kami pulung guna sehken kami pujin ende-enden pengataken bujur keriahen ukur kami kempak Kam. Sebab mbelin kal keleng atendu ibereken Kam nemani kami bas kerina perdalanen geluh kami. Pelimbaruindu kami rusur, Tuhan, janah paksa enda pe tedeh ate kami ipelimbaruindu kami. Arah kami nikapken diri pusuh kami megiken katandu si badia. Ngerana Kam man kami sikap kami megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta bas paksa enda, si ertemaken pestakenlah kerja rani. Ibuat bas dua bahan nari, pemena bas Padan si Ndekah, peduaken kari bas Padan si Baru. I bas Padan si Ndekah nina bas Kitap Keluaren bindu 34 ayat 22. Keluaren bindu 34 ayat 22, bage pe kari Padan si Mbaru 2 Korinti bindu 9 ayat 10 seh 11. Kuogeken bagena nina Kata Tuhan man banta. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun. Tupung iperanindu buah kayundu. Iterusken ku bas 2 Korinti bindu 9 ayatna 10 seh 11. Nina bagenda, Dibata si nikapken benih man kalak si meredang bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si perlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam ngelumbar mere katawari pe. Janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Terjeng i jenda. Mejuah-juah lebe man banta kerina, Salom. Senina turang bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, enda ngerana kita kerna perentah, hukum, undang-undang, sura-sura hatinya Tuhan terhadap sebuah bangsa si enggo ipilihna, e me bangsa Israel. Israel ertina, senina turang, Allah yang memerintah, atau Allah yang akan memerintah. E berarti terus-menerus. La wari enda ngenca, tapi sepanjang zaman. Dibata merintah i tengah-tengah bangsa. Kai kin perintah Dibata enda? E me ngerana kita kerna kerja rani bas ayat 22 Keluaren bindu 34 ndai. Maka pestakenlah kerja rani. Enda senina turang bas sejarah Perjanjian Lama iperingeti bas tupung bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Paskah, perdalanen, seterusnya. Adi bas padan si ndekah, padan si mbaru, enda irayaken i bas wari pe-50-ken atau kenca dung Pentakosta, enggo sirayaken enda minggu ndai. E maka si peduaken isuruhna, Wari Raya Roti La Tama Ragi. Jadi kai ertina enda senina turang? Gelah min bangsa enda ula lupa man sejarah. Ituriken enda gelah idalanken tua-tua bangsa Israel kempak anak ras kempak kempuna. Adi banci ula min terjeng sebuah ingatan. Memang berawal dari ingatan. Labo hanya berakhir dalam catatan untuk menjadi sejarah kembali di masa lalu. Tapi iajari enda man bangsa enda gelah tuhu-tuhu idalankenna. Enda situhuna maksud Dibata. E maka bas perintah Dibata, pestakenlah kerja rani, wari raya sapo-sapo, wari raya la tama ragi ras si debanna kerina. Enda senina turang labo hanya sebuah basa-basi. Sebab bas perintah Dibata ada sebuah janji manis. Kai janji manis e senina turang? Adi sidalanken si e, e menjadi sebuah sarana gelah nusur ka pasu-pasu Dibata man banta, e ban Dibata dalanna. Dalanken enda kerina. Sebab Dibata enggo ngidah kebutuhen bangsa enda labo banci berkurang, pergumulenna labo banci berkurang, tapi ertambah-tambah. Gelah tambah-tambah ka pasu-pasu e, dalanken enda kerina. Enda lebe pemena. Kai kin ertina Wari Raya Sapo-sapo enda? Nginget sejarah masa lalu, uga bangsa Israel lit bas taneh pertawanen i Mesir. E ertina senina turang pesta pondok daun enda, pangan pe rebus-rebusen kerina si pagit-pagit. 7 wari 7 berngi. E maka labo ajarken ngenca, tapi gelah idalanken. Dalanken keluarga enda. Tentu ngerana anak enda, ngerana kempu, uga maka bage pagitna gele panganta enda enggo piga-piga wari enda bapa nande. Enda me sebuah momentum bagi orang tua ngatakenca, "Pagit gia piga wari enda panganta, anakku." Enda ngataken bage pagitna nininta nai leluhurta 40 tahun i taneh Mesir nggeluh. Jadi labo hanya sebuah ingatan, tetapi sesuatu yang harus diaplikasikan. Bage ka pe roti la tama ragi. Tentu enggo siangka adi roti la tama ragi ma piher ia. Pernah nen paksa ngerdaken i Mesir. Reh perintah Dibata, berkat genduari nina. Tadingken Mesir enda. E maka labo sempat ikuhi. E ertina Tuhan, senina turang, maka roti la tama ragi enda simbol keras, piher. 7 wari, 7 berngi kai laksanaken. Nungkun anak kempu, uga makana bage piherna panganta, pa nande. Reh orang tua njawabsa, "Bage merna piherna ukur Raja Firaun man nininta 40 tahun lebih i Mesir, nakku, enggo sikap bage pe." Dalankenna kai si perintahken, enda me ertina Allah yang memerintah tengah bangsana, kai si perintahkenna rayaken e kerina. Jadi senina turang bas padan si mbaru bas 2 Korinti bindu 9 ayat 10 seh 11 nina, palas teologi si njalap ibarat pesawat mendarat alu mulus. Perpulungen kalak Jerusalem mengalami musibah, bencana alam, kekeringan, kemusilan, kemiskinan merajalela bas Jerusalem. E maka kalak Kristen ras la kalak Kristen si lit i propinsi Akaya, termasuk Makedonia, bage pe Korintus. Senina turang erlomba-lomba, bahkan sinin uga situasi perpulungen kalak Makedonia ndai. Ia mindo man Paulus gelah ibere kesempaten nampati arah persembahenna. La soal barang, la soal duit, la soal kai pe, tapi ate kami nampati. Jore kin geluhndu lang, lagi jore lit kalak si susah bas kami. Ini yang disebut dengan kasih pasca sarjana. Lang erkiteken bueng bas kita senina turang, e ngasup kita mere, e ertina kasih yang biasalah. Ise pe ngasup ndalankenca. Kasih pasca sarjana enda senina turang kita memberi dari tidak kelebihan kita. Bage perpulungen Makedonia. Atena nampati perpulungen Jerusalem si susah. Reh perpulungen Korintus. Idahi Titus ia iutus Paulus. Maka percakapen kalak Korintus ras Titus ia pe semangat senina turang. Adi kalak Makedonia sidah, simpar ia mere. Lang rana, tapi Korintus, kami akan segera lakukan pertolongan, bantuan, persembahan, diakonia, kai gia gelarna man Titus. E ertina, maka perpulungen kalak Korintus enda, ia semangat dalam kata-kata. Semangat ia nampati, beluh ia ngerana, beluh ia ngelayasi ukur. Tapi kai kenyataanna senina turang, kai si janjikenna, e pas bagi ungkapen kita kalak Karo. Tinggi gunung seribu janji, lain di mulut, lain di hati. Lain kata petundal, lain kata pedempak. Murano semangat nunduk nterem kak jelma bage. Iya, aku bagena. La musuh le. Murah kale. Aku pagi ra lebe, bage je rusur. Tapi seh warina. Lanai je. Enda igelari oleh Rasul Paulus labo ipandangna, la salah e. Saja ipersingeti Rasul Paulus ulihi perpulungen kalak Korinti e, maka kepeken nina Paulus man bana, "Kam enggo bayak bas materi, bayak kam bas titel, bayak kam bas fasilitas, bayak kam bas gelar kehormaten, kemulian datndu kerina, rata kam jore kerina," man kalak Korinti. Tapi sitik kal kurang ersuruh ukurndu mere alu meriah ukur, kurang melumbar kam. E ertina maka perpulungen kalak Korinti enda, persembahen si endeskenna senina turang masih di bawah standar. Makedonia ndai enggo kasih keleng ate pasca sarjana enda. Kasih sarjana lah, tah sarjana muda bage denga. Banci nge tingkat. Em si ipindo oleh Paulus nina maka lit min pusuh si melumbar e, si bermurah hati, si ermeriah ukur isehken kam. Sebab engkai senina turang, maka kepeken adi enda la ipekena, la ibenahi, akan mengarah ke dalam kegagalan. Masih di bawah standar. Jakobus bindu 2 ayat 15 seh 16 nina, "Adi lit idahndu kalak la ruis, lit kalak la man, melumben. Ence lit kalak ngatakenca, 'Ih, pake uisndu, besuri man seh besurndu,' nina." Kurang lebih senina turang bage me cara hidup orang Korinti enda. Geluh enda da kam. Gua semangatna pe kita nampati adi terjeng kata-kata si lumben tetap nge lumben. Si la ruis tetap nge bergehen. E ertina la cukup kata-kata saja. La keberagaman yang baik si bagenda rupa nina. E maka ngerana kita. Adi Paulus ngataken maka kam simpar i bas kai pe. Senina turang enda agenda gerejanta GBKP Pesta Kerja Rani. Si inget, maka Dibatanta enda pe ermeriah ate bas pesta. Jadi, ula sikataken pesta enda tidak teologis. Pesta enda labo mejile. Dibata ngatakenca bas 2 Korinti enda nina, pestaken kerja rani. Pestaken akhir tahun. Jadi senina turang, uga kin pesta kerja rani enda? Sitik kal kutelusuri bas kita kalak Karo. Tentu da kam adi bas kalak Karo si nuria, aku sempat denga kunanami enda. Maka kepeken, adi orang-orang tuanta si nggeluh denga si enggo 70 ku das genduari, keripen lokal si nggeluh denga. Adi merdang pe anak beru e merdang kalimbubu e, lit nge enda kata. Lit nge enda pangan tabeh, rikutken situasina. Apai ka senina turang adi rani? Apai pe anak beru e da kam? Jabu e, taruh kal be beras page mbaru e ku mamandu mamindu, nakku. Nande kuinget denga e. Lenga banci sipana adi lenga kin pan mamandu ras mamindu kerina sekalimbubunta. Meriah ukur senina turang kerja rani e, lenga kin kapna mehamat, lenga kapna medolat, lenga kin kapna erkesehen bas geluhna, enggo rani pagi adi lenga itaruhken, lenga ipan kalimbubu. Enda me semangat kehamatenna. La muat buena mun maun. Banna kai ngena sumpit mentar si melas hangat ia, la ka enggo pagi-pagi mejile letakna kerina, pencibalkenna pe. "Mama, mami," nina bebere. "Kai?" "Enda beras page mbaruna bapa ras mama tangerenndu ma," nina. Reh ka mamena kam nanggeresa beberina. Takan anak beru ndai rupah. Sebab engkai? Lit sebuah filsafah makana toto kalimbubu e, si iperluken gelah buah seterusna. Jadi ertina senina turang bas Tuhan Yesus Kristus si ban dalan gelah ipasu-pasu kita. Langa sekali kap nune teh dua teh telu tumbang inengen se. Tapi dua telu tumbang ndai senina turang e erbahanca enggo mbue pasu-pasuna. Apai ka adi ngerana kita ras Dibata kerna persembahen? Mungkin senina turang kita rukur janari rehna. Kai si persembahken kita? Seh buena pemere-pemere Dibata man banta. Enggo mulai hidup persembahen kerja rani bas tengah-tengah gerejanta GBKP dengan segala model. Erkibotlah, erpesta janji iman, pake amplop, kai kerina. Berhasil. E maka bas situasinta si genduari enda ngerana ka kita adi bage uga dage modelna. Kuakap senina turang kita tidak berbicara tentang kemiskinan. Inget perpulungen Makedonia. Adi e kal palasta da kam kuakap ngayak keri geluhta enda musil nge siakap lalap. Sebab labo pernah pas, labo pernah lebih. Kita harus berbicara tentang sebuah konsep kata kalimat cukup. Cukup enda ertina la lebih, la kurang. La ka bo ertina pas. Pas enda pe senina turang labo tingtang, sebab engkai? Pas kita melehe lit nakan. Pas kita ulang tahun lit senta man-man. Pas kita pangkas lit senta pangkas, la ka soal pas si enda. Tidak lebih, tidak cukup. Ertina adi aku ngatakenca tidak lebih, tidak cukup adi sentabi, berarti kuena dua piring ngenca, kin ngenca, la banci lebih. Engkai maka aru ateku la lit nakanku 10 piring, berarti ku pe dua piring sesita. Enda konsep cukup dingen enda, la lebih, la kurang. E maka ngerana kita kerna persembahen enda, keripen lokalta kalak Karo senina turang lit genduari si nggeluh nina. Merih manuk la niasuh, buah page la nisuan. Adi nai da kam agraris kalak Karo. Uga agraris enda ya musimen. Adi page tuhur ndai, page juma ndai, 6 bulan sekali. E me ngenca. Adi manuk ndai kin pe mungkin seh 6 bulan maka enggo banci potong dayaken erkerja-kerja. E me ngenca pemasukenta. Jenari me ibuat kerina. Erjabu anak, sekolah anak, buat bas keben page, giling dayaken, e kerina modal. Tadingken ka benihna. Per semester uang masuk. Tapi adi kita genduari kehidupan masyarakat kota enda senina turang berbeda. Ngerana kita kerna rani, labo sada dua ngenca, nterem nge jelmena, nterem perpulungen keluarga, perpulungen Tuhan. Peraninna labo hanya bulanan, labo hanya mingguan, labo hanya harian. Aku lit aku jumpa perpulungen, tekuak manuk e pandita enggo 6 juta di tangan, nina. Langa terang wari, jam 5 kukuak, nina enggo 6 juta di tangan, nina. Jam-jaman me uang masukna. E maka sinin enda kita tentu lebih beruntung dari sisi pendapatan. Adi aku ngatakenca senina turang, e bagi pesan Paulus man perpulungen Korintus ndai, ersuruh min ukurndu. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Johannes Calvin ngatakenca man banta nina, "Hendaklah buat hatimu menjadi sebuah pabrik yang memproduksi kasih, sukacita, kemurahan hati bas geluh ini." Kondisinta genduari pandemi COVID-19 enda. Lit deba ngatakenca adi sidalanken enda enggo meros. Lit deba senina turang ngatakenca nina, lanai bo siakap meriah kal. Sebab marenda sebelum si enda banci kita mengekspresiken budayanta, kreativitasta bas nehken persembahan kerja rani. Tapi si penting kuakap, bagi perpulungen Makedonia, maka dia membuat dirinya, jabunya, keluarganya menjadi oleh-oleh yang terbaik. Pemberian terbaik si berekenna. Lang ras soal jumlah e. Ertina kita pe nehken persembahen enda, kerja rani enda. Tah uga gia modelna ban runggun. Senina turang, oleh-oleh pemberian terbaiklah si bereken man Dibata bas tengah-tengah geluhta. Gelah alu bage, nterem genduari jelma, nterem genduari kondisi-kondisi kelembagaan masyarakat keumaten bas bangsa enda, si perlu isampati bagi perpulungen kalak Jerusalem. Bas kai ia man sampaten enda senina turang bas hal materi pendampingen, pembinaan, ras kebutuhen-kebutuhen si debanna kerina. Kita harus mampu menyatakan, "Saya mau." E maka sidalanken enda kerina harapenta, janji Dibata bereken perintah pestaken kerja rani labo gelah mesera siakap nggeluh, labo gelah susah siakap nggeluh, tapi gelah ersangapna kita. Uga kesangapen e katakenna senina turang, maka tupung nuan kam bereken Dibata wari, maka tupung rani kam bereken Dibata wari. Udan pe berekenna. Labo kita beluh sada pe erban page, nuan page ngenca kita. Erban page peturah page e Dibata ras njagaisa kerina. E maka tetap dalam bingkai ini, Tuhan masu-masu kita kerina, sangap kita, selamat ndalanken pesta kerja rani. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan, bujur ning kami, enggo begiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda Tuhan, gelah tuhu-tuhu keleng ate kami si isehken kami, terlebih-lebih tanggung jawab kiniteken kami bas ndalanken pesta kerja rani. Adi banci mindo kami pas bagi perpulungen Makedonia, mere meseksek muat bagin atena nampati labo ban kelebihenna tapi bas kekurangenna, bahkan enda me igelari kami wari enda kasih pasca sarjana. Bujur Tuhan, nterem jelma tersampat, nterem jelma merenungken. Ise di balik keleng ate si ialoken e kerina, e me Tuhan Yesus bas paksana terbelas ia. Bujur bas kataNdu dalanken kami kerina enda erpalasken meriah ukur, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, si begiken dage video klipna, rangkaian tahapen renungen PJJ-nta bas berngi enda, jadi penyegar rohani man banta, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur, ban pasu-pasuna, si simpar berena.